sa DCGB. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Sige, Diyos marhay na Biyernes po ngunyan, fet sa Gis. Kan bulan ng Nobyembre. Jesus Mariosep talaga, madali na ang Christmas, ano? O como Biyernes ngunyan, Viva Señor Santo Cristo. Pasalamat kita sa mahal na Señor Santo Cristo. Ano man tabi ang kasiributan, ang mahal na Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar ngunyan kan kompleanyo. Tingog kan banwaan po, naglalaom na yaong kamo dyan, nagdiretso po. So mga nag-arantabay man kaso bago. Kasabayan sa muyang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30 nin pagkaudto, mantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhan. Gabos na mga Tagaligasping nag-arantabay, good morning, Albay District, good morning man. Daraga, Diyos marhay na allaw mantabi sa Indo. May mga reports po kita dyan sa luwas, kasabayan sa tuyang team, ang News 4 sa pangenot ni Chief Jimmy Pading Jimmy. Yaon man dyan si kumpadreng Al Armario, Pading Jomar Bien, and siyempre si kumpadreng o kaya si Ands Galero, asin si Joshua Bino. Sa Manibela, yaon dyan si Henry Mata, ang samuyang mata sa kalsada. Sa control technical, ang sakuyang kapartner sa AM Band. Yan po na nagkakadarangog dindong boses sa speakers kan sa indong radyo. Mga programa, si Pading Nald Baldo, region wide. Ang sakuyang kapartner sa AM Band. Sa newsroom, yaon po dyan ang walang kapaguran. The ever versatile, walang katapat. News Director Mardela with Angel Mustasa asin Jen Matthew Balyaran. Sumada yan kan mga istorya, lokal, nasyonal, pag-abang kan mga bareta, lokal, nasyonal, internasyonal. Siyempre, igwaman tabi kaming news, mga nababasa nindo dyan sa Facebook, baga DCGB News Online sa Facebook. News portal mi, yaon dyan, si Rathresia, si Rajimo, si Ann, si Joshua, si Angel, si Jen, tarabang-tabang sinda dyan. Pati naman po sa research, production. Sa IT, sa samuyang broadcast worldwide, netwide. DCGB News Online, Jerome Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Good morning from the Philippines. Yan sa mga nakaantabay sa samuyang broadcast sa internet, worldwide, netwide, and yung mga naka-radio up sa indang cellphone, DCGB News Online. Good morning, tabi. Ilaw katulos, tanganing diretso ang informasyon mo na si Pading Jomar dyan sa first. Kumpadre, what's happening? Good morning. Salamat, Pinipio. Good morning sa mga parantabay. Suportado kan lokal na gobyerno kan Tiwi ang mga programa kan local schools board para sa mga elementary schools digdi sa maging sa high school digdi sa Banwaan kan Tiwi. Inyang pigtawan ni doon ni Mayor Rami Villanueva sa pakikipag-olay kan DCGB News matapos mag-distribuir ang lokal na gobyerno kan nakagingal daw nin 109 na mga 32 inches na Android TV para sa mga teachers kan grade 4 to 6 digdi sa Banwaan kan Tiwi. Sinabi ni Villanueva na patunay lang ini o dati niya na magpumpa kan siya man magtukaw bilang alkalde kan Tiwi
prioridad niya na talaga ang mga programa kan edukasyon kung kaya pag-igwang mga proyekto programa ang local schools board maging ang DepEd iyo ang antimanong isuportaran kan lokal na gobyerno sa abot kan makakaya kay ni. Dahil nakulang tabang niya po pag Jomar, igwa ng mga interactive lessons, isasaksak lang duman sa USB, nakakatabang na sa mga mga videos, mga iba pang mga educational content. Isasaksak lang tabi duman, nakula na mas nakakainganyar sa pag-eskwela kan mga aki, nakulang. Si Mayor Rami Villanueva sa iyang sinabi na ining pagtaunin danin 109 units na 32 inches Android TV para sa mga grade 4 to grade 6 pupils, ikaduwa ng salbo ini. Dahil ang taka nakalis na Disyembre, nagtaon naman sinda nin 200 units ning kaparehong TV duman sa mga maestra kan kindergarten sundo na grade 3. Idinagdag pa kan alkalde kan Tiwi na bago matapos ang bulan na ini, may ipapahabol pa sindang 27 units nin Android TV dahilan para mahipnoan ang mga kakulangan pa sa mga elementary schools sa nasabing banwaan. Roger. Yan tabi pa ning Piyo ang makadagdag na barata, Jomar Bien, DCGP. Salamat kumpadre Jomar sa initial na bungkaras kan informasyon diyan sa luwas sa paagi kan Premier Distrito. Ali diyan sa imong location sa Tiwi with Mayor Ami Villanueva. May nako ang gadan diyan sa Buena Vista. Follow up mga report ni kumpadre nga Alarmario. Isiyunta daw sa oras na alas 9:14 nin pagkaaga. Kumpadre nga location and what's happening? Thank you so much, Pade. Yaon ako digdi sa Barangay Buena Vista sa Pier. May nako man agad na gadan digdi, pero actually na-pull out na nga ni kan punerarya sa kakan police. Nabutod, Pade. Ang pagtubod, pwedeng nabutod din eh. O kaya nag-suicide. Sabi may depression itong nako ang gadan. Yaon digdi si anong pangalan mo po? Toledo. Toledo. Kamuso nagkuha kan gadan, Oo. Namidbidan po yun kung sisay? Gadan? Dahil may panalabis na medyo taulog siya. Pero ang sabi ni certain Ernesto Abion, tama tabi. Ernesto Abion, taga Bagong Sirang kan Manito, nakaagom sa San Francisco. Ang San Francisco kaya pa katading lang ini kan Buena Vista. Parehong gilid kan dagat ini. Ang istorya, garo may depression ito na nagadan, may nakahiling. May nakahiling tabi man na sabi naglakaw-lakaw digdi Yan, Hiling. Sa Manailing na alas 3 naglalakaw-lakaw. Alas 3 na maaga. Hapon, kasudma. Opo. Okay, di na-discover niya na aga, digdi na nagpataw-pataw sa pier nindo sa may Buena Vista. Hindi na po sa may Buena Vista. Di pwedeng buminuntog siya dyan sa dagat, or kung Pwedeng arog kayan, buminuntog, inabot kanda ko lang tubig. Ayun, okay. So, sa pamilya tabi, nagkuha naman, nagpasiring naman digdi. Opo, nandiyan na sa pamilya. Kinuha na. Dadaraw na sa punerarya muna, and then ibabalik digdi. Okay. Sige, so ano pa ibang naobserbahan mo tabi man kan halin nindo so gadan digdi sa dagat? Ito, ginulit ko malanggan sa kayan paghilig. Magabatan, ko kaya sa angat sa kayan. Ginako ko na lang kampesi sa sakyan niya. Dahil pa man na mamarong. Bago pa. Di Ernesto Abion. Mga more or less pera ng edad tabi? Mga 60 na mga 50 plus year. May mga aki man ini. May saro po. May saro. Sige, salamat. Salamat tabi man sa informasyon. Actually, ang digdi sa mga taga San Francisco, ang pasinarig sa gilid kan dagat, pigmamasdan ining area, tadig din nagkatiripon sa mga tao kan na-discover. Sisi pa lang naka-discover? Bayawong ko. Si Bayaw. Ika? Doy. Nagali na sa naka-discover na nagpapataw-pataw, inilig tabi pa Sa bagay, kumpadring easy na kan familia, nag-responde na palangani dyan,
Iyo, isinamakan pamilya. Actually, pigibahan naman gayud pa siya rin naman sa punerarya, no? Pati sa pulis, sabat ko na nga ni, halin na digdi sa area. Horarayo, kaya ining Binavista, Iyo. yun na yung pinakapurukan Legazpi. Oo, kaya halawi kan biyahe man talaga halin dyan sa sentro. Tanaw digdian Legazpi, Iyo. tanawan Puliki. Oho. Okay, pala digdian biyo pala ya. Hiling-hilingan mayon, hilingan. May banangan pa di dyan baga, igo dyan yung pantalan. Iyo, may pantalan Oho. digdi. Digdi na nga ni, digdi na ginilid. Sa gilid, sa may gilid kaning pantalan, pagilid na so gadang tabi pa de. Iyan, okay. Okay, so yan tabi, follow up ta pa de. Live hali digdi sa Barangay Buenavista. Sa pangaran kan mga residentes digdi. O si tabi ang kapitan digdi, si Kapitan si Monester na Ardales. Ano gana? Dirde. Si ang bago? Batak. Si na Batak? Rolio. Liron. Bago na pala ng kapitan, dinawag si Monester. Anyway, tabi pa din. Yan informasyon na kita. Nag-urahan na din sa may pantalan kaning Binavista. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadre Ngal. Hali dyan sa pinakapurong barangay na po, kan Legazpi, dyan sa sur na parte, ang Buenavista. Sarong lalaki na ako ang gadan. Dyan sa may pantalan kan Buenavista. Follow up yan ni Pading Al Armario. Ang sa kuya tabing cellphone number is 0961-759-0888. Sa Smart, 0961-759-0888 and 0926-0156-020 sa Globe. That's 0926-0156-020 sa Globe. Good morning, Migong King Rehinaldo. Yan, nagdadangog si Amigong King na Rehinaldo. Salamat for being there. Loyal talaga ever since Pading talagang kwan iyan. Loyal lang sa tuos Pading si King na Rehinaldo. Yan, Pading Nald at sa kuyang kapartner ko niyan. The man from Dap-Dap, Yogun man. The home of Senyor Santo Cristo. Jigs Baldo Welding Shop. Good morning dyan, tabi sa Indo. Okay. Sige, Migong King, good morning. And, si naalaw rin, no? Good morning, Mandatabi, and happy birthday da kay Kaloy Andes Loria. Yogun man. I-birthday man agad pala ni Kaloy Andes Loria kang SD 2025. Yan, happy birthday tabi isa imo. Hali man sa Samuya digdi sa DCGB. Pero nakahurong ko ini si Kaloy, mas kwan nga ya. Yung nga ya birthday ko, pero ginibo ko nga ang kumpleanyo kung ngunya na Gis. Yan. Ngunya na Gis, natanya ko, mas importante nga sa ko, aw pigkatawan ko ngayang importansya an sa kong mga tao. Uyugon mo an. Kumo birthday nga ya, kan sa kuyang piloto. Gun mo an. An ngaran, Lindon Antiquera. Yan. Kaya ngunyan ko nga gigibuhon subang kete. Uyugon mo an. Lindon, yogon man. So, piloto ni Kaloy Andes Loria kang Segundo Distrito 2025. Birthday mo niyan. Taan na kumpleanyo ni Kaloy gari sa 12 payat. Pero sabi ni Kaloy day, tawan ng importansya si Lindon, ansa ko yang driver. Ngunyan ang bangkete. Ipasabot mo nga Papa Pio sa publiko. Ngunyan ang bangkete. Kan birthday ni Lindon Antiquera. Diyan ngaya sa LC3. Alas 5:30 kaya magpasiriring na diyan. Arog ngaya ako kaan magpadaba kay Lindon na Antiquera. Happy birthday man tabi sa imo Lindon ha. And siyempre kay Kaloy Andes Loria. Yan kang SD 2025. Yan, gun mo ang padingnal. LC3 baga kung basta-basta yan. Yan nga ang bangkete ko para kay Lindon na Antiquera sa kuyang pinagtitiwalaan ngayang piloto kan sa kong kariton, 4-wheel drive. Ano tabi? Lindon, birthday mo ika na inot na birthday, masunod na si Kaloy Andes Loria.
Sisay ang pinuturo mo pa ding Nald. Sisay na anong pizza da tabi? Ano data pinuturo mo ako pa ding Nald? Iyogo na. Pizza gis mo niyan. 11 días na sana. Mga Scorpio palan kita pati si Kong Joey Scorpio man, si Kaloy Andes Loria kang isdi 2025 Scorpio man, si Lindon na Antiquera Scorpio man. Kaya yan tabi ha, birthday ni Lindon niya na Antiquera tabi yan dyan sa LC3 ang bangkete na ipinagpreparar ni Kaloy Andes Loria. Tama, birthday man. Ito ngayaan importante. So, bangkete para kay Lindon na Antiquera. Uy, si Madam Jocelyn Broqueza, ang totoo talaga kaan, ang birthday ni Kaloy sa 12, padingnal. Sa 12 talaga, ining nagadang-adang na Domingo. Kaya lang, siyempre, family day, dumansin na talaga. Ngunyan, sabi niya, kumo birthday ni Lindon na Antiquera, ang sakuyang pilotong titiwalaan sa halawig na panahon. Ngunyan ngaya ang bangkete. Diniklarar ko ngaya, ngunyan ang bangkete. Ta birthday ni Lindon na Kaloy, ni Lindon na Antiquera. Lindon, uyogon mong pagpadaban sa emo ni Kaloy Andes Loria. Suel C3, pinagkuan sa city, arrange na makaokupar dyan. Imbitados, manlain-lain na sektores kan sosyudad. Pati ako ngaya, maatindir ngaya ako, Papa Pio. Sabi ni Kaloy Andes Loria, kan SD 2025. Maatindir ako ta birthday ni Lindon na Antiquera. Ako ngayon, birthday ko sa 12. Pero iyon na ngaya yan. Diyan na ngayaan, bangkete. Lalong-lalo na para kay Lindon na Antiquera. Happy birthday tabi sa imo Lindon na Antiquera ha. And siyempre kay Kaloy Andes Loria sa maabot na petsa 12. Yan, happy birthday. Mari, sige ta mahanap buhay na kita padingnal patugtugan na lugod so kuan dyan ni Kaloloy na Loria tanganing kuan na kita makapag-ready na sinyalan mo ko tama time check ako tanganing makabuelo ka naman dyan ha. Sige, di yan tabi. And marhay na agad yan sa mga taga-Catanduanes, nagpapasalamat mampalan si Gobernador Boboy Cuva kay Senador Bongo. Kay Senador Bongo, nagkaigwa dyan ng feeding programan para sa mga kaakian, dakul so mga napakaon man sa nagakapirang lugar dyan sa Catanduanes. Kaya yan nag-informar sa opisina ni Senador Bongo kay Gobernador Boboy Cuva tulos na nag-aktibar sa mga tao tanganing maakomodar ito and maipaabot yan na feeding program sa mga kaakian yung Children's Month bagatabi yan. Kaya ang sabi ni Gobernador Boboy saro yan sa dapat na pasalamatan niya to ining mga opisyales nasyonal elihidos na minatabang Senador Bongo. And so sa tuya ngay digding pagmobilize man sa muyang pagmobilize ni kantawo counterpart ni man ngay ayan. Tanganing so nagka-identify na mga beneficiaries man kan feeding program na yan courtesy of Senador Bongo na i-facilitate man ni Governor Boboy Cuva. Oras Pilipinas 9:25. An oras hatod sa Indokang. Tando Eye Light, gaan nang may kasama. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eye. Nor Buyon. Pasarapin ang lutuin with Nor. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, Kaloy Andes Loria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar, ang kada barangay sa iyang tatabangan, para sira kababaihan, Kaloy Andes
Desloria sa tong mamigbidan SD Albay, igwa akong sarong amigo Tawong may prinsipyo, asin siya makatao Matinabang, may puso sa kasaraditan Kaloyan Desloria sa tong mamigbidan Kaloy! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. This is ang surf bar. New look na. Pula, puti, ha. Power pula. Surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars. Ang galing-galing. Power pula. Surf yan, power puti. Surf yan. Baret ang gustong-gusto mo. May power galing. Surf bar. New look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life, you
with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Tayo na sa EO, EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical, ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pasko na! PASCO! PASCO! Pasko! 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 Buo na ang Pasko sa Pansit
Martin. At ang bili ni Lola, huwag mahiyang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng Brightlen. Hanapin ang check ng Brightlen. Pag may check, that's Brightlen. If symptoms persist, consult your doctor. Cali, Cali, Bobby Cali, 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 para sa perky ang mood. Cali, bubbly ang sarap. Cali, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, Bobby Cali, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. May nag-text ngaya. Happy birthday ngaya kay Lindon Bagting Antiquiera. Oy Lindon. Isi ko na ha. Happy birthday databi sa imo Lindon na Antiquiera. Si kumpadreng Jimmy, mga ayurin ni sa tricycle ha, duro-diretso dyan, ininayata so pinagtalaan ka ito ni Congressman Didi. Sige nang roll out. Pading Jimmy Chief, maray na aga. Salamat Abi Pade, maray na aga sa mga baranta ba. Yung kita ngunyan digdi sa Ubal, kan sa Provincial Sports Complex sa covered court digdi sampangan kan Ubal. So mga liit mo na mga tricycle drivers digdi sa Banwaan kan ginubatan nag-roll out na ning nag-receive na sila kan ayuda para sa mga tricycle drivers na nakonsigir ini kung matatandaan ni Congressman Fernando Didi Cabredo Tabi Padi sa DSWD Secretary Greg sa Gatchalian. Iyo. Yaw digdi si Ma'am Shai. Kauron ng Ma'am Shai, good morning. Maki-update kita kumpira ng munisipyo na tawan kay ni pira ng mga para tricycle and digdi sa ginubatan gari duang batch garo ini na duang aldaw pa sa aga gari guwapa. Ma'am, good morning Ma'am Shai, si Pio po sa Cruz sa DCGB. Good morning po, Sir Pio, and sa mga paradangog po ng buwas, ng morning. Yan, opo. Ma'am Shai, good morning. Ano po yan nakuan, yung rollout niya to kan financial assistance, gura ano po ang nagkaka-receive tabi ka yan, over? Okay, so ini po na cash assistance po intended for the registered tricycle drivers and operators po dito sa 3rd District. So each beneficiary po will be receiving 2,740 pesos po kada saro po sa inda. Yan, 2,700 pesos. 740. 740 pesos. Oho. Now, halimbawa ako may tricycle pipakayudan ko, akong operator entitled pa, tapos sa driver ko, over? So, kung sisay po so nakarehistro po sa franchising kang LGU, so may mga MTOP, iyo po ang qualified to avail the assistance po. So ang tigbasaran nindong para sa kwalifikasyones, yung so may mga MTOP po. Rehistro sa munisipyo. Opo, okay. So halimbawa ang nakarehistro dahil man nagkakayod sa iya ito so 2,740.
Yes po, kung sisay po so nakarehistro, iyo po ang makakatanggap. Yan. Oh, daing basta gabos na rehistrado duman iyo yan, daing palain Yes po. Oh. Yes po. Kaso nakaagi baga igwang munisipyo nagkairino tabi Ma'am Shai. Yes, nag-start po kami kang Wednesday sa Libon. Nasa 300 beneficiaries po ito. And then kahapon, simultaneous to payout sa Ligao and sa OWAS. So sa Ligao, 780 na beneficiaries, and then sa OWAS po, 203 beneficiaries po. Yan. Digdi sa Ginubatan, dakol-dakolin Ribo. Nasa 1,613 ang target na beneficiaries na po, digdi. Yun. Oh, di at least ano yan, cold cash nare-receive nindang mo niyan, kwarta mismo. Yes po. Iyo po, kwarta mismo. Yan naman pag para piripito naman itago na naman sa mga agon. Actually, iyo nga niniso kanina, si Congressman Didi Cabredo kaya nasa Manila ngunyan, ako ang pinadara niya digdi on behalf of him. Katugon-tugonin ni Congressman na inikunong ayuda sa personal niya po ining tig-request kay Secretary Rex Gatchalian. Sabi niya, dapat mapaintindi digdi sa mga beneficiaryos na dapat mapakinatangan ining kwarta. Gamiton po sa tama. Sa syempre, kumbaga, grabing paglangkaw kang presyo kang mga petrolyo, kang mga babakalon ngunyan. So, dapat pakinabangan nila. Gamiton na maray ining kwarta. Mapakinabangan ng pamilya po nila. Yan. Ipinagsaysay mo andyan sa Inda Kasubago. Pigplatika mo yan dyan. Yes. Oh. In fact, tagabos sa mga beneficiaries, pauro otromiya na tiga relay sanrata. Pondo kadi kang gobyerno, and gusto ni Kong Didi, di nasasayang ang government funds. Yeah. Para next year, sabi niya, next year kuno, gigibuhon niya nga na espersos niya para mautro gila yun, kading arod ni kading ayuda po. Iyo, totoo. Tako na isihan kan gobyerno na primero, nare-receive yan kan qualified and beneficiaries mismo. Ani kado ang nagagamit sa tama. At least igoning assurance na pwedeng idiretso yan utron yan nagagamit sa tama. Ano tabi? Iyo po. Oh, pero ako binsido na ako sa imo pag minabisara. Binabisara. Sige tabi, Ma'am Shai. Salamat din maray. Okay po. Thank you so much po, Sir Pio. Okay, Ma'am Shai, thank you so much po. Very busy si Ma'am Shai. Pero sa mga lihitimong tricycle driver digdi sa Ginubatan si Kagawad Lintigan. Ano nga si First Name Ariel ka Lintigan kan Barangay Mulad Bukad Grande. Primero Kagawad kan election gana ka? Gana po. Very good. Congratulations. Kagawad Ariel. Kagawad Ariel. Luya sa to yung signal Lintigan. Okay, so ano masasabi mo kay ni Kagawad na makakasalo ka sa beneficiary kay ning ayuda sa mga tricycle drivers versus ni Congressman Didi Cabredo? Sa unang-una po, nagpapasalamat po ako na igwa po kaming ayuda. Sa dakulang tabang po sa muya, mga kapwa mo command driver, tricycle. Kay Secretary Rex Gatchalian na nag-igwa po kami ng ayuda. Talaga pong grabing pagtiyos. Kaya po, sa inyong fuel subsidy, dakulang salamat po sa nagtabang po sa muya. Anong priority mo kaning 2,740? Ang 2,000, ito kang gumugong sa pamilya. Unang-una po, na may tricycle mo po, ipapakarga ko ng gasolina. Tapos sabi pa po, na matataga sa pamilya man po, pangunso mo sa pamilya. So, pag inaminom na saka na po, pag naka-outtaking na kami. Na-outtaking pa pala. Dahil na ito, sa pang-pamilya So, yung kaso, sibla sa kayod na sana. Kaya po man ispading piyungan dahil naalian pang relax. Pasalamat po kami sa GB, sa po kay Sir na Jim na salita, sa station manager po. Salamat po sa pagpa-unra sa muya na maimbitahan man po kami magtaram ng nanal daw ini. Yan po, salamat po maray. Okay, so Kagawad Ariel Lintigan, nagtupa na kami. Nag-fade ang signal. Nagawaran signal. Nag-fade ang signal ta. Nakasiwa sa minta kampanya.
talaga nagaloyan signal. Okay, Oho, thank you so sige. much sa kagawad Riel Alintigan. So, na-receive mo na? So, kasasistan, nakapila pa lang. Thank you. Okay, so yan tabi, padihan sa to yung pagtugay-gay digdi sa Laucan na Provincial Sports Complex sa covered court. Ongoing ini, ginatos ini na mga para tricycle na ma-receive isang ngunyan kan na ayuda para sa mga tricycle drivers na dagdag pangupit Iyo. lamang sa ilang pangural daw na pangangaipo pang pamilya. Roger. Yan tabi pa rin. Isa pa itapalan, pasalamatan DSWD sa panginot man ni DSWD Regional Director Norman Laurio. Ayun nag-release mo yan kan sa cash assistance na ini. Yan, okay. Yan tabi pa rin. Sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Iyo po yan. So narumduman nindo baga na intervista ta si 3rd District Congressman Didi Cabredo na i-schedule ta ngay ayan na payout igwa na kitang nakonsigir na pundo hali man sa gobyerno nasyonal through Senator Gatchalian tabi okay pati naman sa DSWD kaya yan po tabi true indeed uyan na baga pinagro-roll out na iyan ang pinagasabi niya to na ining mga representantes ta conduit iyan duman sa gobyerno nasyonal tanganing submehoras na mapupwede maipabulos digdi sa sato yan. May report pa kita sa luwas isihon ta daw kay Joshua Bino. Joshua, good morning, what's happening? Yes, good morning Sir Pio, good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, may mga pangaran na ni Kapitan ang magbubutwa sa Sir Pio, matunog mo niyan na iyon posibleng maglaban bilang liga ng mga barangay president ating posibleng magtukaw man na ex-officio member kan Sangguniang Bayan. Duwang pangaran Sir Pio ng ilihidong kapitan ang nagbubutwa susog sa pakipag-ulay ta sa mga kabistado tama ng mga barangay opisyal. Inot Sir Pio, nagbubutwa ang pangaran na Magalona. Kapitan kan barangay Bagong Bayan ang opos ining nagdalagan ka na kaaging eleksyon and ang saro pa Sir Pio Kapitan Diasis. Anong barangay? Ilihido man ni Sir Pio Kapitan kan barangay Market Site. Mga darakula na barangay Market Site Bagong Bayan dakula pareho iyan. Buda parehong nasa sentro. Parehong sa sentro. Iyan ang initial na mga pangaran Sir Pio yung nagbubutwa na posible ngayaha na magdalagan bilang ABC President sa Daraga Albay Sir Pio ta. Siyempre, pareho man iyan may kumbaga reserba kung nakasabiyon ka nagkapiratang mga nakakaulay na mga opisyal. Pero mga initial lang na pangaran Sir Pio tapos siguro niya sa mga nakakaulay ta ang dalagan ba nga kang politika. Minsan day taman talaga ma-estimate. May posibleng mga pagbabago. Pero sa ngunyan, iyan talaga ang nagbubutwa, matunog na mga pangaran ni Vice President Mandigdi sa Daraga Albay. So incumbent dyan ngunyan, Sisay? Ang incumbent Sir Pio, Kapitan Kan Malabog, si Kapitan Puloy. Si Tata Puloy na Montalyana. Ano, dahil na ito na ako niyan, dahil na ito malutsada pa. Ang pinakahuri ko pang pakipag-ulit sa Sir Pio, depende nga yan. Depende. Ayo. Siyempre may mga pinaghahagadan man yung mga advice. Sige. Depende. Pero sa ngunyan, itong dua ang medyo matunog-tunog na nagbubuto ang mga pangaran sa Pio. Roger. Alright. Yan pa. Ang mga dagdag na impormasyon. Halidigdi sa Daraga, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya. Hali dyan sa Daraga. Bago kita mag-station break, buda magbareta si Angel, may mga nagpaparaharapot sa Satuya, may nagparasirkular naman daan na istorya sa Facebook, may mga post kung ano, manungod duman baga padingnald sa status quo anti-order kan Supreme Court in relasyon digdi sa pinaghampang baga ni Mayor G. Rosal in connection duman sa desisyon kan Comelec and Bank na unfindings baga may violasyon sa Omnibus Election Code during the campaign period, making her disqualified to be a candidate sa nasabi ng pwesto.
ngunyan, an sa tuyang na isya na istorya is talagang indin padingnal dapat kunta na nagkaigwaning anbang session and nakakalendar na ito. So status ko ante order na tutukaron and ang problema ta nag-birthday so Chief Justice kan Korte Suprema, siyempre igwa manin rekonisido man bagan kan gobyerno, igwa manin pribilehiyo yan na makapag-enjoy man kan birthday nasa ibang nasyon. Kaya dai po ito natukar. And iyan pala, basado sa mga pagkipag-ulay niya to sa mga abogados, Circulo de Abogados, pag naka-agenda na kumpadreng Nald, day nangangahulugan na dispwes pa sana iyan mahururon unong sa isyong iyan. Iyan pala, igwa na padingnal ning desisyon. Kumbaga, iluluwas na sana, paghururon na sana hindi, tapos iluluwas na sana kung ano ang magiging desisyon. Tayo bagaan ang pinaghalat mo niyan kan Syudad ng Legazpi, ano daw ngaya? Kung papaboran kan Korte Suprema itong so ilinuwas na status quo ante order na ang ponente si Justice Leonen. Ito bagang status quo ante order as a backgrounder niya to, looking back, na obtain ito kan grupo na Mayor G during the time na nasa recess ang Korte Suprema. Now, kung nagre-recess ang Korte Suprema, day manangangahulugan na iyan po totalmente daining function. Iguning saro dyan na naglalat, ay gudyan ning saro na pinagdidesignar susug sa procedures man kan na Supreme Court, na iyon pa, kumbaga, iyon maaktibar kan gabos na mga dapat aktibaran na urgent. In which case, si Justice Leonen nasa angatan during the time na recess yung Supreme Court, as in nagdesisyon si Justice Leonen na sige i-grant ang status quo ante order. Kaya bagangon yan, ang gusto sabihin ko ang status quo ante order daing hiriruan. Kaya ang yan baga nagtutukaw pa si Mayor G but igwaning decision po ang Kortes ang NBank kan COMELEC so kabilugan na disqualified siya. So implementasyon na sa nakaiyan ang pinaghalat kan o kan COMELEC man. And ang publiko man ngunyan tabi is anxious. Both the supporters ni Mayor G, supporters man na dating congressman, now executive director, Attorney Pido Garbin Jr., gabos nagaharlat sa ano man na magiging desisyon kang Korte Suprema. Remember, tabi, grabe ang anxious ka ini because the more na naglalawig po ang kunyan ang day panato na isiyan kung ano magiging desisyon, gulpi ang mga political uncertainties man, and including sa economic aspect man tabi digdi sa Legazpi, gulpi man ang nagduduwa-duwa. Ta siyempre ang mga investors baga tabi nagkukonsiderar man iyan kang saro sa pinagkukonsiderar ninda before na mag-invest kan sa indang kwarta, kan sa indang negosyo, kan sa indang oportunidad di trabaho. Saro sa pinagkukonsiderar ninda is the political stability. Yan. Kung nahiling ninda na daipaning political stability, in which case, digdi sa Legazpi, igwaning uncertainty pa, taday pa isian magiging desisyon kan Korte Suprema mananggad kung ididiretso ina status ko ante order or ibabasura, siyempre magduduwa-duwa man ang mga iyan. And in the same manner, while na daipang desisyon, grabe ang mga pagkakaigwa pa ng political divide, deep political divide, political division. And maski ang grupo man ni naaramanta, ang grupo na Congressman Garbin, ang sabi, anxious man nga kami, mas maray ko na the sooner the better na maaraman kung ano man agad talaga ngaya ang magiging desisyon kang Korte Suprema. Pabor ngaya sa mo o pabor man dumang ngaya kara Mayor G. Iyo ngaya yan ang pinaghalat mi. Kita ngaya nagakuan sa rule of law. Kami ngaya naghalat man ka, the sooner the better ko taan na ngaya. Data ngaya isip kung paano. Although, kung sa tuya bagang paghilingon so mga institusyones kan gobyerno, COMELEC, NBank, tabi, kabilugan yan kan COMELEC, bakong dibisyon, kundi kabilugan, gabos na miyembro kan ang COMELEC nagdesisyon, manungod yan sa kasong iyan, na bako nga ni paborable sa grupo ni Mayor G.
So sarong institusyon, COMELEC, yan. And sarong pang institusyon, no less than yung Solicitor General, tabi. Baga, abogado, yan ang pinaka-abogado, prosecutor kan, kumbaga, kan Republika kan Pilipinas, kan gobyerno, ang sa iya man na kontensyon, pabor man dyan sa desisyon kang COMELEC. Maging yung Commission on Audit, baga tabi, igwang orden na ibaralik itong sa mga pinaggastos nila during that election na pinag-disallow. Bako nga ni dapat itong hiroon ta ipigbabawal kan lay sa irarom kan Omnibus Election Code itong sa ginarastos baga na ipinagtao sa mga tricycle drivers. Yan. So, tulong institusyones ining mga yaon dyan na magagabat na ang desisyon puro sararo. So, it will be good na hilingon ta talaga gabos kita ngayon magharalat. It will be good na the sooner the better, sabi kan mga grupo man ni Congressman Garbin, the sooner the better magayon. Ta makakaokod kita din eleksyon. Ano ang mangyayari? Magkaigwa daw ning twist ang Korte Suprema despite the fact na ang mga institusyones kan gobyerno ang desisyon a pabor sa grupo na Congressman Garbin. Kung magkaigwa ning twist, idiretso ang status quo, ano ang magiging pinakarason man kan Korte Suprema? Iyan ang data easy. Kung ang desisyon, idiretso ang status quo ante order. Kung ibasura ang status quo ante order, it will just affirm so desisyon man kan tulong mga institusyones di gobyerno digdi sa satuyang nasyon, which is the COMELEC, the Solicitor General, and the Commission on Audit. O yan po tabi. Kaya, gabos man nagkukuron niyang kaan, haralat. Ang sabi man kaya ng nara Congressman Garbin, the sooner the better. Maaraman ta kung ano nga kung pabursa mo, okay. Kung day, okay nga ya. Makakaokod nga kita digdi ng leksyon. Tanganing, makuha na ining halawig ng uncertainty digdi sa Legazpi na magkaigwa na kumbaga ng political peace. Yan. Tagulpinan, pati yung ekonomiya. Siyempre, ang mga investors kayan digdi, naghahalat iyan saro sa mga pinagkukonsiderar ninda kung fertile ang ground para sa pag-invest ninda, saro sa pinagkukonsiderar ninda is the economic possibility o kaya political stability kan sarong syudad, munisipyo or probinsya or rehiyon. Yan. Ta siyempre, pag ang igobaga ng political uncertainty, kung masalida ng administrasyon or diretsong administrasyon, iba-iba bagaan ang suksuk man kan barahakaan kan pag-administrar. Gabos iyang pinag-adalan man kan mga would-be investors, ano daw ngay ang klase kan administrasyon man kan uni, budakan uto. Kaya, the sooner the better, sabi na Congressman Garbin, mas magayon tabi. Sige, mabarita mo na si Angel, pakalis kan mabultang programa. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay, pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Anesloriang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan, serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Complicated na sakit na solusyonan sa pag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV infusion ng Doc Alternativo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas na sugar, cholesterol, marami po may heart enlargement ako. Ito yung baga ko. Marami po talaga. So, in-try namin, dalawang kami na asawa ko na mag-ano ng vitamin C kahit
ko, nabawasan yung talagang matinding karamdaman ko. So hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton. Ako po si Teresita Porinas from Lando 58. Pruweba na epektibong nakakatulong ang Doc Alternatibo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang kwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinaluwas kan Malacanang ang listahan kan mga bagong designar na opisyal sa ibang ahensya nin gobyerno. Sigun sa Presidential Communications Office, nakaibahan sa mga bagong appointee si Brian C. Lim bilang Special Envoy of the President to the Republic of Korea for Trade and Investment, as in Angelito Vergel de Dios bilang Commissioner kan Presidential Commission on Good Government o PCGG na sa ilalim kan Department of Justice. Napili man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Julius G. Nerib Jr. bilang General Manager and Executive o Chief Executive Officer as in Board of Director kan Mactan Cebu International Airport Authority. Para sa mga bagong opisyal, nagdesignar man ang Presidente nin 20 na bagong Foreign Service Officers sa Department of Foreign Affairs o DFA. Maski na sa ikaduwang taon na ang Marcos Administration, dakul pa man graray ang mga bakanting pwesto na kaipuhan na panuan sa maniba-ibang opisina di gobyerno. Yan ang pang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala,
laging handa. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People's Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salsera, at idulukan masa, dainang iba yung Salsera, palabasan pagatod ni, servisyo asin pagpadapa, sagapos na albayano, kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, an idulukan masa. Joey, Salseda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol pa si Kong. Manlalao man taiyan si Kong. Joey! Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo,
Mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. O di sige, sarong time mo man sa Lado Nacional before we wind up ngunya na weekend, Senyor Santo Cristo. Pasalamat kita kay Senyor Santo Cristo, ha. Diyan na hapon may misa. 5:30 giraray diyan sa Mission Church sa Dapdap. Good morning, Palantabi. Siyempre sa Santo Cristo kan Daraga, igaman dyan. Good morning dyan sa Daraga kay Sir Ato Lim, sa tuyang sponsor yan. Petron Tapgas Gasul, yan. Sa Petron Tapgas Gasul, yan dyan ang Petron Gasul Tabi sa Daraga. Yan sa Petron Gasoline Station, kataning sa nakan Saudan. Tabi, yan. Sentrong-sentro, ang pigiagihan. Bago ka mo maglaog sa pinaka Saudan mismo, sa Tuo, halik ka mo Legazpi. Petron, yaon dyan ang Petron Tapgas Gasul. Yan, an kaparte na kan istorya po kan Pilipinas. Sa pagluluto, mga karinderiya, yan, turo-turo, restaurant, sa harong lalo na, tabi. Yan. Sige, maray na aga man palang tabi kay Sir Popoy Balmez, diyan sa JRB Calibration and Battery Shop sa ining Lapu-Lapu, mga amigo tayan. Sige, sarong istorya pa sa Lado National muna, takasubago, so manungod manig di sa Legazpi, lokal, sa Lado National manuna. So, National Economic and Development Authority, sa paagi ni Secretary Arsenio Balisacan, ayan, pinagkonfirmar, good news muna kita ha, mga good news, good vibes Friday. Pinagkonfirmar na saro kita if not the fastest growing economy sa pagtaraning niya tong Naciones Asianos. Although dakol sa satuyaan dai kaan mabibinsir ta natuod baga kita na pag minataram ang satuyang mga gobernante sa Lado Nacional, we always react on the negative side. Seldom kita na ma-appreciate ang trabaho, seldom tang ma-rekonisir na iyo na palang talaga ngayon nag-asenso kita or what sa lado kan ekonomiya. Diyan na so nakatudan ta iyo na so nakatudan tang araw ka na sistema. Magpuon kan so mapatalsik baga si Marcos, comes the Aquino administration ni dating Nana Cory, presidente, tabangan kimala Diyos. Dumang kita natuod. Permi kitang on the negative side. Na sagkod na ngunyan darata yan ang character trait na iyan sa Pilipinas. No matter what, kung ano ang gains, no matter how big or small, ang ganansya, gains o achievement, halimbawa kan sa tuyang gobyerno nasyonal, it is seldom tabi appreciated. Natuod kita duman sa permi kitang negatibo, in the guise of freedom of expression, freedom of gabos na freedom day na nadi-disappreciate na ang mga maray na bareta. Tawan ko kamong ehemplo si Arsenio Balisacan, so secretary kan NEDA,
pinag-confirm kaso bagong aga nagsubareta talagang fastest growing kita. Now, ngata po tada iyan na apresyar arog ka ini. Ang mga economic technocrats, iyan na NEDA, buda ining mga economic managers, buda itong sa mga iguaning hararong na pagkaisa sa ekonomiya, iba pa ding ang pananaw kaiyan, ang persepsyon, ang interpretasyon kaiyan sa manunungod sa paglago o pagtalubo kan ekonomiya komparado sa kung ano ang interpretasyon niya to. Kitang mga yaon sa laylayan, sabi ni dating Vice Presidente Leni Robredo, iba ang apresyasyon niya to, as in interpretasyon niya to kumparado man sa interpretasyon na pinagbabasaran kan mga ekonomistas kung ang pag-urulayan ang pag-itaas kan ekonomiya. Yan. Ano ang pagkakaiba? Arog ka ini. Ining mga economic technocrats, ining mga nasa gobyerno, ang pighiling ninda padingnal numero. Numero, statistics, plus siyempre may siyensya, ekonomiya. Numero. Aram nindaan computation kaiyan, yung mga pinag-apod na gross domestic product, yung GDP baga. Ining mga technocrats, iyon ang pigbabasaran kaiyan. Numero, as in statistics. Pag nahihiling nila na nag-itaas ang ekonomiya, iguning reflex, may computation sinda kaiyan, may scientific and economic computation sinda kaiyan, formula na naisihan ninda na nagkukusog o dai ang ekonomiya. Ibaan pananaw ninda kaiyan. Numero, siyensya. And ang numero and statistics na yan, I should say, nahihiling ninda yan sa paagikan mga investment, faktoriya, trabahong nakikrear, nahahali sa trabaho, purchasing power kan sa tuyang kwarta, estabilidad kan sa tuyang ekonomiya, among others. Iyan ang nahihiling ninda. Igwasinda kaanin na formula kung paano pag-compute, numero. Whereas, kitang mga ordinaryong tao, iba ang interpretasyon niya to manunungod sa ekonomiya. Pag sinabi kan mga ekonomistas, nag-iitaas ang ekonomiya, permi kitang negatibo kaan tananata. An sa tuyang interpretasyon, kung nag-iitaas ang ekonomiya, iba sa inda. An interpretasyon ta ini. Magkakataram sa nakita padingnal na nag-iitaas ang ekonomiya kung nagsisiram an ipinagisirbi na pagkaon sa satuyang lamesa. Kung igwa kita ning supisyenteng bagas, nayaon dyan sa tuyang pinagbubugtakan kan bagas na isasapna. Kung igwa kitang nakakaon 3 beses na masiram na dati daitan nakakaon, ngunya nakakatana na kita ka ito. Kung igwa pa kitang snack ang pagkaaga, igwa pang meriendal pagkahapon, igwa pang midnight snack. Kung igwa kitang pambayad sa kuryente, dawa nag-itaas ang presyo, igwa kitang pambayad sa tubig, dawa nag-itaas ang presyo. Iyan ang pinagbabasaran niya to padingnal, kitang mga ordinaryong tao, kung nag-itaas ang ekonomiya o dae. Pero kung iyong-iyuan sa tuyang pigkakaon, dawa gura kakukumbinsir sa satuya kan mga economic managers, man na administrasyon, sisay man na magkapot diyan sa Malacanang, sa matakan mga ordinaryong tao kita, daita maapresar iyan. The danger there is, arog ka ini. Sabi nga ni baga, daita man paano nakakaon ang numero pa ding ini mga statistics na ini. The danger there is, kung maglala ang arog kaning interpretasyon niya to, nawawara na so sa tuya bagang kumbaga enthusiasm, subilib sa gobyerno, na maski sisay na sa nagmagkapot, permi kitang na papasunod, wara, dahil ka magtakan, dahil nagasin sa Pilipinas, perming arog ka ng mindset niya to, wala talaga. Dahil kita ma-inspire, tabi Yan. O duman na dadaog ang gobyerno
maski si sa minatukaw diyan sa Malacanang, pag binatararam sa mga economic technocrats, dainin iyan na ibaba ang eksplanasyon kung anong epekto kan sa satuya sa buhay ini mga pigtataram nindang economic growth, because iba ang satuyang interpretasyon ng economic growth. Ang economic growth para sa satuya pagkaon budak kwarta. Yan, duman sa mga economic managers, dapat i-translate ninda yan, pati naman kan gobyerno, i-translate ninda na iyan na budak kwarta related duman sa economic growth, mga numero, statistics na pinag-iinterpretar asin pinagtataram kan mga economic managers. Yan. Bako? Saro pang report na sa linya si Ans. Ans, maray na aga. Please go ahead, man. Yes, maray na aga, Sir Pio. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong pareta, forman ng tinuksan, ganyan na pagka-aga, na ikatulo na exhibit na Museo de Legazpi manungod ining sa ika-50 taon na pagselebrar kan banking siyudad kan Legazpi. Sa pagkikipag-oron kan BCGP News kay Mr. Dailito Perez Jr. ang museum curator kan siyudad kan Legazpi sa iyang sinabi na anong nabulan na matinir digdi sa Museo de Legazpi ang na-exhibit kan mga enot ng ginaramit na mga machine at mga kagamitan kan na mga yaon sa mga bangko puon pa kan mga nakalihis na panahon. Libre segun kay Perez ang paglaog sa museum poon na sa mga masunod na aldaw para mahiling man kan mga estudyante ang kagayunan at istorya kan banking sa syudad kan Legazpi. Ni Sir Pio ang kabtang kan pahayag ni Sir Dar Perez. Sige daw. Sa nakita main banks ang ani ang digdi. Pati yan ang mga cooperative bank, even small banks. May mga bank na una ta sa digdi sa to, pero sa Metro Manila, darpulaot ang mga branches ka iyan. O muna ko na iyan kang mga banks na iyan, may hiling nindo ka mo si ang founder ka, sa inyo na first branch ka iyan, kumpleto kita sa exhibit. Yan. So, sigun kay Dar Perez Supio, maugma siya na dakol mo niya na mga retired na banking employers, officials, ang iraw digdi, even the local historians like si Sir Art Usia, present tayo niya na pagkaaga digdi sa grand launching kay movie exhibit nila digdi sa Museo de Legazpi. Yaon si Boss Art Usia, the last man standing. Yaon duman nakapula. The last man standing, yung Boss Art Usia, Jack Palanks. Igwa kang nahiling duman na abacus. Igwa? Oo, talaga. Yan ang pinakainot na calculator, abacus. Pero ang pinakanagayon ko sa nailing ko sa mga 100 peso bill. Ay, ano suko niyan ka ito? Anong mustra kan sang gatos pesos ka ito? Sa mga luma sa Pio, yaw dumas sa sarong section. So mga bago ang nailing ko na bigga pahiling mandigdi, tapos apera kaya nailing taman duman so garo dati pa bagang ginamit na 10 peso bill. Iyo, so papel. Yes. And sigun say kay Perez, 6 months ini for free ini sa mga tao. And then, ang magayon with Sir Pio sa Museo de Legazpi pala na igwa na na bagong garo room, audiovisual room ninda ini. At nga na ako sa nagda magparabasa ang publiko kundi makailing man kan animation na pigpreparan ninda manungod si history as in banking kan syudad ng Legazpi. Aram mo magayunon iniya, kaipuhan lang ka na i-promote na Darlito, Sir Darlito na Perez, ano? Roger. Both on air sa radyo, Buda sa Kwan, sa online. Magayunon iyan na sa totoo lang. And kung inyong mo din disappear, talagang ginastosan and kumbaga garo sa Manila na mga museum na ang style. Yan. Sige. Tapos after 6 months ito ang abangan ka naman digdi baka ang ipapresent exhibit ka na Museo de Legazpi. Okay. So tabi sa Pio kay bahan si Boy at Galero, BCGP. Salamat man kan sa idong pag-antabay sa Giraray. Happy birthday in advance kay Kaloy Andes Loria kang SD 2025. Siyempre ngunyan ang birthday ni Lindon Antiquiera diyan sa LC3 ang Bangkete. Happy Fiesta Arimbay!
Salamat man kan sa inyo pag-antabay. Viva Senyor Santo Cristo, tulos na masunod. News Direct Mardela. Ako po si Pio Fernandez.